السلام عليكم، اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير على خير وبصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في وصفات ولادي. لاول مره كتشوف القناه ديالي نقولها مرحبا والف مرحبا بالاشتراك في القناه ديالي وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. اليوم جيتكم بالوصفه البريوش اللي كيجيو روعه روعه، وناجحين مليون في المئة. فريمون كيجيو ما شاء الله، خطيرين بزاف وبزاف. يعني الا عمر ما صدقت لك البرياش بهذه الطريقه غتصدق لك ان شاء الله وما غاديش تندمي عليها. تبقاي دائما ديري هذه الوصفه اللي هي ناجحه مليون في المئة. كما راكم تشوفوا يعني كي تطوع عليها كتطلع بحال كتجي قطنيه ما شاء الله. المهم الوصفه رائعه ما غاديش تندموا عليها الا جربتوها. ومن بعد الا بغيتو تشكلوهم تقدروا تشكلوهم على اي ذوق بغيتو، مدورين طوال كيف ما بغيتو كيجيو رائعين. ونخليكم مع المقادير ان شاء الله. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, ça va être la préparation des brioches. Des brioches très moelleuses, vraiment elles sont superbes. Après j'en ai fait deux sortes, enfin de la même pâte, mais vous pouvez les faire individuelles ou comme ça. Moi j'ai utilisé un moule, donc un moule. Vous prenez le moule que vous aimez, que vous voulez, donc il n'y a pas de souci. Vous pouvez les faire soit individuelles, soit familiales, donc vous avez le choix. Elles sont excellentes et très très réussites. Donc je vous laisse avec les ingrédients faciles et très très réussites. Donc pour les ingrédients, nous avons besoin, Inch'Allah, de 2 bols de farine bien remplis. Donc vraiment la farine, 2 bols. Donc ensuite j'ai une cuillère de levure boulangère, donc la levure pour le pain. J'ai un bol de lait, 2 œufs et du beurre mou pommade, donc pour la fin. Et pour le sucre, moi j'ai mis 4 cuillères, donc le sucre en fonction de si vous aimez sucré ou pas. دونك كيما راكم تشوفوا عندي المقادير بساط. عندي الفرينه، عندي 2 بيضات، غرفيه او جبانيه تاع الحليب، خميره تاع الخبز والسكر، وعندي الزبده اللي نخليها حتى لتالي. دونك غادي ندير الحليب ديالي اللي يكون دافي. دونك جو مي مون بول دو لي تياد، يعني جبانيه تاع الحليب دافي. نضيف له ديك المعلقه ديال الخميره. دونك جو rajoute ma levure, la cuillère de levure pour le pain. Ensuite je vais mettre 4 bonnes cuillères de sucre. Vous pouvez mettre 5 si vous aimez sucré. Donc 4 c'était juste. Donc là je laisse, enfin je mélange la levure, le lait et le sucre. نخلط هذوك العناصر كامله وغادي نجيب واحد لو فوي، غادي نخلط باش يندمجوا بيناتهم، وغادي نخلي شويه يعني فوا يندمجوا غادي نضيف لهم الفرينه ان شاء الله. Donc pour mon mélange, donc je mélange à l'aide d'un fouet. Ensuite je rajoute les 2 œufs. دونك غادي نضيف لهم داك البيض، 2 بيضات. انا عندي البيض كبير، الا كانوا البيضات نتاعكم صغار ديروا 3. donc moi mes œufs étaient assez grandes, j'en ai mis 2, mais si elles sont petites vous pouvez en mettre 3. donc bien mélanger. et pour finir donc ajouter la farine. donc نخلط داك البيض مع داك الخليط كامل، ومن بعد غادي نزيد ديك الخميره ديك الفرينه. دونك الفرينه 2 جبانيات يكونوا عامرين مزيان. ولا شفتوها جاتكم جاريه خصكم تزيدوا شويه الفرينه. نورمالمون ما تجيش جاريه، تجي قد يعني الا شفتوا الفرينه نتاعكم، يعني انواع ديال الفرينه الا جاتكم جاريه تقدروا تزيدوا شويه. ومن بعد الزبده نخليها لاخر لحظه ان شاء الله.
وهنا نزيد الملح. Et pour la fin, j'ai rajouté une pincée de sel. Et le beurre mou, donc je le laisse vraiment pour la fin. Alors je fais pétrir mes brioches. راني نخدم لا برياش ديالي كدور مزيان. هي الدور وانا نزيد لها ديك الزبده اللي عندي، يعني الزبده 125 غرام، 125 غرام تاع الزبده. وغادي نبقى نخلط مزيان هي الدور ولا ندير ديك الزبده. وكتشوفوا لاباط كتجي رائعه، يعني كتجي ديك الزبده كتعطي لها واحد، هي اللي غتدير تردها هشيشه بزاف، كيجيوكم لي بريوش ناجحين بهذيك الزبده اللي كنخليو حتى للتالي ونديروها. يعني بالضروري نديرو الزبده اللي ما تكونش مذوبه، خصها تكون هاك بحراره المطبخ. وهنا غادي نديرها ونخليها تخمر، نسد عليها بلو فيلم اليمونتير ونخليها تخمر. Donc couvrir d'un film alimentaire et laisser pousser bien, donc bien comme il faut. Le temps, donc c'est chacune par rapport à l'endroit. Donc moi dans ma cuisine ça a été vite fait. Voilà, elle a bien pris, donc il faut vraiment lui laisser le temps. Si vous voulez que vos brioches soient bien réussies, donc il faudrait leur laisser le temps de pousser. دونك كيما راكم تشوفوا الا بغيتوا لي برياج ديالكم يصدقوا خصكم تخليوهم يخمروا مزيان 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 حتى يطلعوا، يعني الحجم ديالهم يدوب لا ميم تريبلا باش يصدقوا لكم لي برياج ديالكم. Donc je farine mon plan de travail et j'y verse ma pâte à brioche. Donc elle vous paraît liquide, mais en fait non, elle est juste ce qu'il faut. Donc on va la travailler facilement. Mais bon, il faut pas oublier de fariner le plan de travail. Et là je vais essayer de la dégazer facilement, tranquillement. لا غادي نبقى نخرج بها شويه النفس، راها ما تلصقش، واخا تبان لكم مش بحال شويه جاريه، راها ما تلصقش ما والو، خصها يعني تكون بهاد جوستومون، تكون بهاد هكا، يعني ما جاريه ما ثقيله، ما جاريه ما قاصحه، باش تصدق لكم البرياش ديالكم. وهنا غادي ديروها طويله هكا بحال غادي تصاوبوا شي باكيطه هكا طويله، قسموها بالطول، وغادي تجيبوا الموس ديالكم او داك القطاع اللي كتقطعوا به البرياش وتقطعوا يعني الحجم اللي بغيتو، واش كبار واش صغار. انا درتهم شويه متوسطين. Donc là vous formez donc une sorte de baguette en longueur et vous prenez un couteau ou quelque chose pour découper, donc pour partager, et vous découpez si vous aimez petite, grande, après c'est à vous de faire comme vous le souhaitez. Donc moi j'ai pris voilà des petites boules que j'ai divisées en plusieurs. Donc ça va être des brioches pas petites mais moyennes. Donc là je forme des petites brioches comme ceci individuelles. Donc voilà, ce qu'il faut c'est les bien former et les déposer directement dans un plat qui va au four. Donc n'oubliez pas de mettre le papier sulfurisé, ça aide beaucoup. دونك كيما راكم تشوفوا غادي نصاوب لي برياج ديالي وحده بالوحده، وغادي نديرها ديريكتومون في داك الصني اللي غادي يدخل الفران. درت لها البابي كويسون، يعني داك البابي نتاع الطياب، بابي سولفيريزي، وتصاوبوهم ديريكتومون في البلا ديالكم. وهنا غادي ندير وحده في هذا اللومول. هذا اللومول هو سامو بوش نورمالمون، وانا درت فيه لا برياش وجات رائعه حتى هي جات زوينه. كفكره اللي بغات تصاوب يعني دير اشكال، تقدروا تصاوبوا فاش مع المول اللي عندكم تقدروا ديروا فيه. Donc comme vous voyez, donc j'ai formé mes brioches donc individuelles et que j'ai mis dans un plat qui va au four. Et ensuite là j'ai pris un moule, normalement c'est un moule à bûche mais que j'ai utilisé pour la brioche. Donc j'ai divisé en plusieurs brioches individuelles dans mon plat donc le grand plat, et ensuite un autre dans un moule à bûche.
Donc c'était pour vous montrer qu'en fait qu'on peut, avec la même pâte, on peut faire plusieurs sortes de brioches. Donc n'hésitez pas à faire, si vous voulez le faire dans un moule, à cœur par exemple, rond, carré, peu importe. Ça va être joli. L'essentiel c'est de bien faire la pâte. Une fois qu'on a bien fait la pâte, on peut faire ce qu'on veut. Donc voilà, on va à l'aide d'une cuillère, j'essaie d'aplatir tranquillement, donc il faut que ça soit aplati. Et là je refais la même chose pour le moule à bûche. Je refais la même chose et je vais les remettre à nouveau dans mon four pour les laisser reposer encore une deuxième fois. دونك كما راكم تشوفوا راني بواحد المعلقه يعني كنصاوبهم هكا الجناب وكنوطى عليهم باش يتصاوبوا مزيان. ومن بعد هذا الشيء غادي نعاود ندخلهم في الفران ونخليهم يخمروا ضروري باش يخمروا. دونك là une fois bien poussé, donc là je passe. Donc la dernière étape, je mets un jaune d'œuf avec une cuillère de lait que je mélange bien et je vais donc faire mes brioches, étaler sur mes brioches. هنا هذه هي اخر لحظه، يعني اخر قبل الطياب. تخمروا مزيان وخرجتهم ودرت لهم والبيض الصفر البيضه ومع واحد المعلقه ديال الحليب اللي غتخلطوه مزيان وغادي تصاوبوا بهم البريوش ديالكم، يعني دهنوا بهم البريوش ديالكم. خاصكم تدهنوا كاع الجناب يعني الجناب ديالهم كاملين باش يجيوكم حمر يعني tout autour. Donc il faudrait bien étaler sur vos brioches, donc le jaune d'œuf avec la cuillère du lait pour avoir des brioches dorées. Donc là je commence. Après là j'ai pris les graines de nigel. Ensuite j'ai la perle de sucre et puis j'ai le sésame. Donc je vous montre un peu. J'ai fait 3 de chaque. Et pour la grande, j'ai essayé de décorer avec les 3. Donc les graines de nigel, le sésame et les perles de lait. Donc elle était magnifique. Et pareil, là c'est les perles de sucre. هادو يعني سميتهم البيرل دو سكر، شي سبيسيال تاع البريوش كيتباعوا في لي سورفاس، يعني في لي ماغازان هكا كيتباعوا. ديروا يعني عطيت لكم الاختيار، ديروا اي ذوقهم كما بغيتوا. تقدروا ديروا لهم جنجلان، تقدروا ديروا لهم سانوج، تقدروا ديروا لهم هاد السكر. المهم اي حاجه عندكم في الدار تقدروا ديروا بها، يعني سي با بالضروري تكون عندكم بثلاثه، يعني الحاجه اللي عندكم تسلكوا بها. الا عندكم الجنجلان كيجيو مزيان، عندكم داك الشوكولا هذاك الشوكولا حتى هو كيجي مزيان. المهم ولا ما عندكمش كاع دهنوهم غير بالبيض وشويه الحليب حتى هما كيجيو زوينين ما شاء الله. المهم ليسونسيال هي كلاباط تكون داخل اللي ماشي معجنه وكتكون هشيشه وناجحه. ابخي لا ديكوراسيون داكشي ماشي د مشكل. Donc là pour la décoration, vous faites avec ce que vous avez à la maison. Pas obligé que ce soit donc les 3, donc c'est soit le sésame, le perle de sucre pardon, ou les graines de nigel. Vous pouvez également mettre du chocolat si vous aimez. Il y a pas mal de choses à mettre, donc voilà, vous faites avec ce que vous avez à la maison. Donc l'essentiel c'est de bien faire la pâte. Une fois que la pâte elle est bien réussie, après la déco c'est pas un problème. Vous pouvez très bien les laisser nature, hein. Vous pouvez très bien les mettre juste le jaune d'œuf avec la cuillère du lait bien étalé, et puis vous aurez des brioches aussi très belles. Et voilà, j'ai mis au four, j'ai laissé cuire une dizaine de minutes à 185 degrés à chaleur tournante. J'utilise toujours la chaleur tournante.
Voilà, vous voyez, elles sont juste magnifiques. Là, je venais juste de les sortir du four. Elles sont très très réussites. N'hésitez pas à les faire, vous n'allez pas le regretter. Vous pouvez les préparer pour le ramadan. Vous pouvez également les faire et les congeler. Ça garde la même texture. Voilà, comme vous voyez, je fais un test devant vos yeux pour vous montrer la garantie et la réussite de ces brioches. Elles sont réussites. Je peux vous garantir qu'elles sont excellentes. 1000%. Elles étaient magnifiques. N'hésitez pas à les refaire. Elles sont juste magnifiques. Voilà. Et j'espère que vous allez aimer. Si vous aimez, n'oubliez pas de partager et de liker. Et de partager un maximum avec d'autres mamans qui sont dans le même besoin. Donc avec le confinement, c'est idéal de les faire pour les enfants. Partagez un maximum pour aider d'autres mamans. كما راكم تشوفوا هذه هي الوصفه نتاعنا تاع اليوم، راها ناجحه 100%. جربوها وما تنساوش ديروا البارتاج باش ان شاء الله ننفعوا امهات اخرين باش يصاوبوهم لوليداتهم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.